Yang kami hormati Ketua KONI beserta yang kami hormati. Kemudian, istimewa kepada hormati. Kami menyampaikan pesan beliau, permohonan maaf kepada kita semua. Harusnya Kadis Pariwisata, Pemuda dan Olahraga hadir bersama kita, tapi yang kecek Pak Datuak Nomo tadi, terharu rasanya. Karena tahun 1985, Pak Datuak. Di Air Haji itu, pesisir selatan itu, Pak Datuak, adalah menganut dua sakaki itu, iyo, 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 niniak mamak yang ado di situ, iyo pakai Datuak, Pak Datuak. Jadi, mohon maaf, itulah amanah lah tibo di ambo. Sebetulnya itu berat rasanya. Mudah-mudahan nanti saya sedih. Sebagai informasi, kita sudah membuat kalender event untuk Pagi ya, tibo. Capek ya, tibo. Dari ma, Bang? Ndak awak kirim mak foto lai ko. Acok, acok dah nak tangguang. Yang tidak kita inginkan, atau perselisihan-perselisihan, Aus, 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 aus. Konyo-konyo, yakah, yakah. Apa ya? Belum, Blay. Lamak tiga kali. Awak nak kapoi dah, inyo sak lombang je kapoi. Deh, nya. Deh. Deh. Terima. Teh, sendiri ke siko ko? Ah, yaka lah, yaka, yaka. Wah, lah di Padang. Iyo, deh. Di rumah Cik Haji kah? Untuk awak ni undang. Lima urang, eh? Eh, wah, mau. Weh, weh, weh. Dia baru rumah tu, ah. Santalah. Ah, tu. Tu, tu, tu. Oh. Iyo. Itu pun bini kecil penasaran dia, dia pulang kok ni. Ini receh. Lah, lah, maju dulu. Baru gitu. Yo. Iya. Opa. Itu urang ma? Urang Medan? Hah? 87. Hah? Cari lah. Hah? Oh, baju lah. Lari jauh je. Hah? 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 Anak video. Onde, ini dia rancak. Aku lima. Lagi ni namo ni. Mana kau tahu ikan? Ya lah, je, mau pakai apa jadi, kau kena lah. Iya. Ini Maroko, Bos. Sawah. Nampak, nampak, nampak. Oh, itu rumah.